Iyacaka lento engathi indlala into yangoku. Kudala indlala yabakhona sebesitsho abafazi kabesiqhatha. Kodwa hayi, thina abantwana abahlanu kule ndlala inja. Ye tata ndini, nithisa lo mntu apha bezawuzala. Makunathi kinapkeni emva kwelinye inapkeni. Umfazi wenziwa loo nto, hayi abafazi ufike uthi hayi ndifuna abantwana ababini. Ingxaki uyazazi uba ungqangqalazile. Omnye umlenze ungapha, omnye ungapha. Uyayazi bangaphuma nanini kunjalo nje. Ukwenzela baphinde azalele enye indoda. Hey! Nithisa lo mntu. Tyhini! Hayi, umntana esithathu. Yho, ndingayintoni? Yho, tata, hayi. Intoni mebaba umcele? Yenza lento uqala uyenza umhlana nezolo maqhawuke ibhobhle qha. Uzamele uba ngoku athi uyaprevent ugqabhuze yonke loo nto. Uthi ngoku uba ebelindele 1 umpethe noba 5 ngexesha elinye. Bastard. Tyhini.